Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia lagi dikasihi Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, pegawai-pegawai serta ahli-ahli jawatan kuasa masjid Jami'ul Huda, Ashabul Fadilah, tuan-tuan guru, para asatizah, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin serta hadirat yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Di malam hari yang penuh dengan keberkatan ini, marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang dengan limpah kurnianya Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi memberikan keizinan untuk kita terus menjalani kehidupan di atas muka bumi ini. Hidup kita sebagai seorang hamba Allah, hidup kita sebagai seorang yang beriman, hidup kita sebagai seorang yang beragama Islam, hidup kita sebagai salah seorang daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Maka kita menggunakan nikmat masa, nikmat hidup yang sedang kita kecapi ini dengan berulang alik ke rumah Allah. Malam ini pun alhamdulillah kita dapat berada di dalam masjid yang mulia ini. Maka kita telah mendirikan salat fardu maghrib secara berjamaah. InsyaAllah sebentar lagi kita akan mendirikan pula salat fardu isya berjamaah, insyaAllah. Bainal maghribi wal isya, baina, di antara maghrib dengan isya, masa yang ada ni kita berada pula di dalam majlis ilmu. Seperti biasa kuliah saya akan mengajak tuan-tuan, puan-puan, ibu bapa semua untuk buka Quran. Malam ni marilah sama-sama kita buka Al-Quran muka surat 54, surah Ali Imran, ayat yang ke-31. Ayat yang ke-31, baris ketiga dari atas. Bermula daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kita baca ramai-ramai, ikut saya, perkataan demi perkataan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha
fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sadaqallahul azim. Malam ni kita mengaji berapa ayat? 2 ayat. Sempena dengan kita berada dalam suasana di dalam bulan Rabiul Awal, bulan keputeraan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya pilih ayat ini untuk sama-sama kita renung, sama-sama kita memahami apakah maksud ayat-ayat yang telah kita bacakan tadi. Tuan-tuan perhati elok. Ayat yang pertama kita baca tadi, ayat 31 surah Ali Imran. Allah Ta'ala mulakan ayat itu dengan kata apa? Allah Ta'ala mulakan ayat itu dengan perkataan apa? Qul, qaf lam, qaf lam. Perkataan qul di sini diambil daripada perkataan asal qala. Qaf alif, qaf alif lam. Qala fi'lul madhi, telah berkata. Fi'lul madhi kalau dalam bahasa Inggeris past tense. Huwa kullu lafzin yadullu ala husulin amalin fi zamanil madhi. Yang dikatakan fi'lul madhi itu ialah sesuatu perkataan yang menunjukkan berlakunya sesuatu perbuatan pada masa yang telah lalu. Dia panggil apa? Fi'lul madhi ataupun past tense. Qala, telah berkata. Kalau kita tambah huruf ya di depan, jadi yaqulu. Qala yaqulu. Bila tambah ya, dia bunyi yaqulu fi'lul mudhari', iaitulah present tense yang menunjukkan perbuatan itu sedang berlaku ataupun akan berlaku sampai bila-bila. Telah berkata, sedang berkata. Qaulan, perkataan, kata terbitan. Di sini apa dah? Di sini apa dia? Qul. Apa dia? Qul. Qul fi'lul amri, yang menunjukkan perintah, yang menunjukkan suruhan. Qul, katakan olehmu. yakni Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan, Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh. Dia perintah siapa? Allah suruh siapa? Suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ditakdirkan, qul anta ya Muhammad, katakan olehmu wahai Muhammad. Qul anta ya, qul anta ya Muhammad, katakan olehmu wahai Muhammad. Jadi Allah Ta'ala memerintahkan, menyuruh supaya nabinya
Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya berkata. Kata kat siapa? Kata kepada umatnya. Kata kepada umatnya. Siapa dia? Umat dia termasuklah kita, orang-orang yang mengaku beriman dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beriman tentang kewujudan dan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Orang itu ialah orang yang beriman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul anta ya Muhammad li ummatika, katakan oleh engkau wahai Muhammad kepada umatmu. Termasuklah Allah Ta'ala suruh Nabi kata kat siapa? Kata kat kita semua, wahai umatku, in kuntum tuhibbunallaha, jika sekiranya, jikalau kamu semua wahai umatku benar-benar cinta kepada Allah, benar-benar kasih kepada Allah, jika sekiranya kamu semua wahai umatku benar-benar sayang kepada Allah, kamu kena buat macam mana? Fattabi'uni, maka ikutlah aku. Apa maksud? Maka apa? Fattabi'uni, maka ikutlah aku. Perkataan ni di sini, ayat ni, fattabi'u ni dhamir ganti nama. Dhamir ni ganti nama di sini merujuk kepada siapa? Merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya jikalau kamu semua benar-benar mencintai Allah, kasih kepada Allah, sayang kepada Allah, kasih sungguh-sungguh, sayang sungguh-sungguh, cinta sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala, kamu kena buat macam mana? Fattabi'uni, kamu semua kena buktikan kecintaan kamu semua kepada Allah dengan cara kamu semua kena ikut aku. Aku di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena ikut apa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ni saya nak ajak kita semua bersyukur banyak-banyak, dilahirkan ke alam dunia oleh ibu kita. Ibu kita seorang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapa kita juga seorang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita semua menjadi apa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Betul kita. Maka kita kena buktikan kecintaan kita kepada Allah dengan cara ikut ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara apa yang sedang kita lakukan sekarang ini sebagai tanda kita ikut Nabi, di antara kesukaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Nabi sentiasa bersembahyang berjamaah di masjid. Ini tanda orang ikut Nabi. Tanda orang yang ikut Nabi, Nabi suka sembahyang berjamaah, maka orang yang ikut Nabi, tanda sayang, tanda cinta, tanda kasih sebenar kepada Allah, dia ikut sentiasa datang ke masjid untuk mendirikan salat secara berjamaah. Di antara perkara-perkara yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi rajin baca Quran. Kita ikut Nabi dalam mana ni? Kita ikut Nabi dalam mana ni? Kita ikut Nabi pakat ambil Quran seorang satu, alhamdulillah.
Yang baru masuk, yang baru sampai lepas solat sunat tahiyatul masjid, ambil Quran, buka muka surat 54 ayat 31 surah Ali Imran, ayat yang sedang kita pelajari sekarang ini. Nabi suka apa? Nabi suka baca Quran, dan Nabi beramal dengan ajaran-ajaran Al-Quran. Siapa tak mau sesat, pegang Quran, rajin-rajin berulang-ulang kali mempelajari Al-Quran. Karena apa? Karena Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Ini pusaka peninggalan Rasulullah SAW. Aku tinggalkan kepada kamu semua dua perkara, wahai umatku. Nabi tak tinggal harta banyak untuk difaraid oleh umat baginda, ada. Nabi tidak meninggalkan bergunung-gunung emas dan perak untuk dibahagi-bahagikan dan difaraid kepada umatnya, tidak. Nabi tak meninggalkan tanah berjumlah berbilion-bilion hektar untuk dibahagikan tapak rumah kepada umatnya, tidak. Tapi Nabi kata, taraktu fikum amrain, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, ya. Lan tadillu in tamassaktum bihima. Dua pusaka peninggalannya aku tinggalkan kepada kamu semua, wahai sekalian umatku, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya sekiranya kamu berpegang dengan dua pusaka peninggalanku ini. Yang pertama apa dia? Kitab Allah. Kitab Allah, apa dia orang panggil apa ni? Al-Quran. Wasunnati, dan sunnahku, yakni sunnah-sunnah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap kali kuliah saya 15 tahun adalah duk mengajak masjid kita ni, selalu saya ajak kita buka Quran, pegang Quran, mengaji Quran walaupun tak banyak. Macam malam ni kita mengaji 2 ayat saja, tu pun tak tahu tak sempat ulasan dan kupasan dia, sebab Isya masuk pukul 8:11. Tinggal lagi berapa minit? Tinggal lagi lebih kurang tak sampai 20 minit. Tu mengaji zaman apa? Zaman COVID-19. Lama-lama tak boleh, kena ikut SOP. Tapi kalau takat telajak 4-5 minit boleh tak? Tengah-tengah duduk deras, tiba-tiba nak terjun terus kapal terbang, dia junam terpacak kepala meletup. Jadi dia kena landing pelan-pelan. Saya sambil mengajak, sambil tengok jam. Sambil mengajak, sambil tengok jam. Takut sekali kesian nak landing, sekali takut dia terpacak. Terpacak dia meletup terus. Jadi kita turun pelan-pelan, jaga. Sementara kita boleh mengaji, kita ikut SOP. Cumanya mungkin tuan-tuan kata, Ustaz Sobri suruh kita ikut SOP, dia tak pakai mask. Saya pun pakai mask, tapi mengajak tak pakai. Ni pakai mask. Penjarakan fizikal jauh mana? 1 meter. Ni jarak saya dengan adik Helmi yang sedang buat rakaman ni, dia ada 4 meter. Kira tak pakai benda apa. Saya pederah macam mana pun, ayam liuk saya tak sampai ke tuan-tuan. Kalau sampai pun tak apa, tuan-tuan pakai apa? Pakai mask. Sagi lepas kuliah lagi saya pasang balik. Kena jaga ni, kena pakai demi keselamatan dan kesihatan kita. Okey, balik pada ayat kita. Kita ikut Nabi, ikut Rasul. Fattabi'uni, maka ikutlah aku, ikut Rasul. Apa dia yang Nabi buat? Antara yang Nabi suruh kita ikut dia, Nabi berjihad fi sabilillah.
berjuang pada jalan Allah. Untuk apa? Li'i'la'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimah Allah. Apabila Nabi suruh ikut dia untuk membuktikan rasa kecintaan tidak berbelah bagi kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau Nabi berjihad fi sabilillah, kita kena ikut Nabi juga berjihad fi sabilillah, berjuang pada jalan Allah. Lawan berjuang pada jalan Allah, berjuang pada jalan syaitan. Na'udzubillahi min. Jadi kalau betul-betul cinta Allah, betul-betul mengaku cinta Rasul, fattabi'uni, ikutlah aku, kata Nabi SAW, yang Allah Ta'ala perintah Nabi kata macam tu, maka Nabi suruh kita ikut dia. Nabi berjuang li'i'la'i kalimatillah, untuk mempertinggikan, untuk menjulang kalimah Allah, untuk menegak dan memenangkan Islam. Sebagai pengikut Nabi SAW pun kena berjuang untuk menegakkan Islam. Nabi SAW rajin bangun salat tahajud. Kita pun kena apa? Kena rajin bangun salat tahajud juga. Allah berfirman, ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang sedang berselimut. Allah Ta'ala tuju kat sahabat tu Al-Muzammil dekat Nabi Muhammad SAW setelah turun daripada Ghari Hira. Apa dia Ghar? Ghar makna gua. Ghari Hira di atas puncak gunung ataupun bukit An-Nur, Jabal Nur. Ketika Nabi yatakhannas. Apa makna istilah yataqannas? Ketika Nabi bersunyi-sunyian, ketika mana Nabi SAW berkhulwah, mengasingkan diri daripada hiruk pikuk masyarakat jahiliyah Mekah pada ketika itu, Nabi naik di atas Jabal Nur, Nabi beribadah, Nabi mentakarrubkan diri, Nabi mendekatkan diri dengan Allah SWT. Masa usia genap 40 tahun, dia panggil apa? Sinnur rushd, umur kematangan. Orang umur 40 tahun, dia panggil umur apa? Sinnur rushdi, umur kematangan. Matanglah. Maka resmilah Allah Ta'ala melantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi Rasul. Dengan turunnya Suratul Alaq, dipeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat Jibril alaihi salam. Dia kata apa kat Nabi kita? Iqra, yakni iqra anta ya Muhammad, bacalah olehmu wahai Muhammad. Apa Nabi jawab? Ma ana biqari'in, aku tidak tahu membaca. Jibril alaihi salam lepas Nabi, dia peluk balik. Dia datang kat Nabi dalam berbagai-bagai bentuk dan wajah. Kadang-kadang malaikat Jibril datang kat Nabi dengan bersayap 600 sayap. Cuba abang Mak Isa bayang tengok. Tak payah malaikat Jibril mai, kita terkejut tengok burung ada 50 sayap sudah. Boleh pengsan tu. Burung sekok 50 sayap. Ni malaikat main berapa sayap? 600 sayap. Masya Allah. Peluk Nabi kali kedua, peluk dengan seerat-erat pelukan. Iqra, yakni iqra anta ya Muhammad, bacalah olehmu wahai Muhammad.
Nabi jawab lagi, ma ana biqari'in, aku sungguh-sungguh tidak tahu membaca. Dia lepas balik. Yang ketiga dia peluk lagi kuat, Iqra, yani Iqra anta ya Muhammad, bacalah olehmu wahai Muhammad. Nabi jawab lagi, ma ana biqari'in, aku tidak tahu membaca. Dia lepas. Maka Jibril pun baca, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat pertama. Itulah wahyu pertama turun kepada Rasulullah SAW, yang merupakan wahyu yang dengan wahyu itu terlantiklah Nabi SAW menjadi seorang Rasul akhir zaman. Nabi turun daripada Gua Hira, daripada Jabal Nur, balik mai rumah. Balik rumah disambut oleh isterinya Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Bila Nabi balik saja, dia kata apa kat isteri dia kepada Ummul Mukminin, zammiluni zammiluni zammiluni, selimutkanlah aku, selimutkanlah aku, selimutkanlah aku wahai isteriku. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha menyelimati tubuh badan Rasulullah SAW yang sedang menggeletar, sejuk dan demam karena pengalaman pertama bertemu dengan siapa dia? Jibril alaihi salam. Tengah-tengah duk tidur lena, diselimuti oleh isteri tercinta. Tiba-tiba malaikat Jibril mai waktu turun wahyu, ya ayyuhal muzammil, wahai Muhammad yang sedang berselimut, qumil laila illa qalila, bangunlah, dirikanlah akan malam, illa qalila, bangunlah oleh kamu untuk mendirikan malam, berqiyamul lail, bertahajud walaupun sedikit daripada malam. Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, ataupun bangun malam, dirikan malam, berqiyamul lail, nisfahu, setengah malam, aw inqus minhu qalila, ataupun kurang sedikit daripada setengah malam, aw zid alaihi, buat pakcik sambung, aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila, atau bangunlah oleh kamu akan malam, dirikan malam, beribadah, bertahajud di waktu malam, auzid ali, ataupun tambah lebih daripada setengah malam buat ibadat dalam waktu yang sama wahai Muhammad. Warattilil qur'ana tartila, bacalah akan Al-Quran dengan bacaan yang terbaik. Maka orang yang mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanda kata dia benar-benar cinta kepada Allah, dia kena buat apa? Dia kena rajin bangun malam. Bangun malam buat apa? Menghidupkan malam dengan beribadah di waktu malam, dengan mendirikan salat malam, dan warattilil qur'ana, dan bacalah akan Al-Quran. Baca macam mana? Warattilil qur'ana tartila, dengan bacaan yang tartil, dengan bacaan yang baik. Tu orang yang nak ikut apa? fattabi'uni, ikutlah aku, yakni ikutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bila kamu ikut aku, ikut akhlak aku, ikut dan berpegang dengan akidah yang aku pegang dan aku bawa, ikut tingkah laku, perangai dan akhlakku, yuhibbukumullah, maka Allah akan cinta kepada kamu semua. Tengok ayat tu. Qul in kuntum tuhibbunallaha, sambung, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni, lepas tu yuhibbukumullah, Allah Ta'ala pun akan cinta, Allah Ta'ala pun akan kasih, Allah Ta'ala pun akan sayang kepada kamu semua, dengan syarat ikut siapa? Ikut Rasul. Kita tengok apa ayat tu boleh. Bila Allah Ta'ala cinta kat kita, Allah Ta'ala kasih kat kita, Allah Ta'ala sayang kat kita, dengan sebab kita ikut Rasulnya Nabi Muhammad SAW, Allah Ta'ala kata apa? Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah Ta'ala akan mengampunkan akan dosa kamu yang banyak. Pasal apa saya kata dosa banyak sangat? Sebab Allah Ta'ala menggunakan perkataan zunub. Kalau zambun satu dosa singular, mufrad. Zambani musanna, dua dosa. Di sini dia wa yaghfir lakum dhunub, jamak, singular lawan dia lurus, mufrad lawan dia jamak, zunub. Dengan sebab kita ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala jamin dalam ayat ini, dia akan wa yaghfir lakum dzunubakum, akan mengampunkan, akan menghapuskan akan segala dosa kamu. Masya Allah. Karena apa? Allah Ta'ala menjamin dia nak mengampunkan, menghapuskan dosa-dosa kita semua. Sebab apa? Sebab sifat Allah wallahu ghafurur rahim. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Justru itulah wahai sidang muslimin, kekasih-kekasih Allah, pencinta-pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalian, kita kenalah sentiasa berdoa agar kita cinta Allah dan mencintai orang-orang yang menyintai Allah, dan menyintai perbuatan-perbuatan dan amalan-amalan yang boleh menyampaikan kita menjadi kekasih-kekasih Allah. Sebagai tanda kasih dan sayang kita kepada Nabi pada malam ini, marilah sama-sama kita mengalunkan ucapan salawat dan salam beramai-ramai. Bersama-sama dengan saya, kita gemakan setiap ruang inci Masjid Jami'ul Huda pada malam ini dengan kita berselawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan saya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajin-rajinlah berselawat dan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakat-pakat kita muhasabah pada malam ni, semenjak subuh tadi sampailah saat ini. Kalau kita tak berselawat ramai-ramai tadi, agak-agak berapa kali yang tuan-tuan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ada 100? Ada ke tak ada 100? Ada. Alhamdulillah. Karena apa? Karena ada di sana orang-orang yang hari ini saja sampai berpuluh-puluh ribu mereka berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Kita berdoa dengan kefahaman kita mengaji tafsir surah Al-Imran ayat 31 pada malam ini, muka surat 30, muka surat 54. Allah Ta'ala akan menyuburkan rasa cinta, kasih, rindu yang sepenuh-penuhnya kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Amin ya Rabbal Alamin. Doa yang Nabi ajak kat kita, nak minta bagi kita ni cinta ke Allah. Allahumma inni as'aluka hubbak. Ya Allah, aku memohon kepadamu akan cinta kepadamu. Minta doa apa? Minta doa bagi Allah Ta'ala bagi kat kita ni, dalam hati kita ni, dalam perasaan kita ni, supaya kita buat apa? Supaya kita benar-benar cinta kepadanya. Bunyi macam mana doa tu? Allahumma inni as'aluka hubbak. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon, aku meminta kepadamu akan cintamu. Pakcik rajin-rajinlah baca doa tu. Adik-adik, abang-abang, rajinlah baca doa tu. Anak-anak semua yang sedang menyaksikan rakaman yang sedang dibuat ini di rumah masing-masing, apa doa tu dan beramal dengannya. Bunyi macam mana? Allahumma inni as'aluka hubbak. Sambung dia. Wa hubba man yuhibbuk. Dan aku mohon kepadamu agar aku cinta kepada orang-orang yang menyintaimu. Siapa dia orang yang paling cinta ke Allah? Tidak lain dan tidak bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak lain dan tidak bukan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Tidak lain dan tidak bukan para wali-wali Allah. Tidak lain dan tidak bukan hamba-hamba Allah yang benar-benar bertakwa kepadanya. Tidak lain dan tidak bukan orang-orang yang selalu berbuat ibadat kepada Allah dengan penuh keikhlasan hati mereka, golongan al-mukhlisin. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk. Dan aku memohon, aku meminta kepadamu agar aku juga cinta kepada orang-orang yang menyintaimu. Bermujahidin Islam, kepada para ulama Islam,
kepada wali-wali Allah, kita cinta ke Allah, pada waktu yang sama kita cinta kepada orang-orang yang menyintai Allah. Yang ketiga, wa hubba man, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk. Yang ketiga, wal amal alladhi yuballighuni hubbak, dan aku memohon kepadamu ya Allah, dan aku meminta kepadamu ya Allah agar aku cinta, agar aku kasih, agar aku suka. Suka kepada apa? Kepada amalan-amalan yang dengan amalan-amalan itu aku menjadi hamba yang cinta kepadamu ya Allah. Doa siapa? Doa yang diajarkan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Telah masuk waktu salat fardu Isya bagi kawasan Kulim Bandar Baru dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya. Jadi marilah sama-sama kita berhenti dulu kuliah malam ni, doa supaya panjang umur, kuat iman, kuat Islam, sihat tubuh badan. Bulan depan kita jumpa lagi insya. Mari sama-sama kita mengaminkan doa yang akan saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyinal amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud, ya Sami'u, ya Basir. Di malam hari yang penuh dengan keberkatan ini, kami memohon kepadamu ya Allah, ampunkanlah akan segala dosa-dosa hamba-hambamu yang terlalu banyak ini, dan engkau terimalah amalan-amalan kami yang sedikit cuma ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkau ampunkanlah juga dosa-dosa ibu-ibu dan bapa-bapa kami, dosa-dosa datuk nenek moyang kami, dosa-dosa istri-istri kami, dosa-dosa anak-anak menantu kami, dosa-dosa rakan-rakan dan jiran-jiran kami, dan dosa-dosa seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah keluarga-keluarga kami, selamatkanlah rumah tangga kami, selamatkanlah qaryah dan seluruh anak qaryah kami di Masjid Jami'ul Huda ini ya Allah, dan selamatkanlah umat Islam di seluruh negeri Kedah Darul Aman ini ya Allah, dan selamatkanlah negeri Kedah Darul Aman ini ya Allah, dan selamatkanlah negara kami, negara Malaysia yang tercinta ini ya Allah, daripada ancaman virus COVID-19 yang telah membunuh ratusan ribu umat manusia di seluruh dunia ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkaulah Tuhan yang maha berkuasa. Dengan kekuasaan kami mengharapkan ya Allah, agar engkau mengangkat virus yang berbahaya ini daripada negeri dan negara kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu ya Allah, agar engkau menganugerahkan rasa cinta yang sebenar-benarnya dalam hati kami kepadamu ya Allah, cinta kepada para sahabat-sahabat Nabi SAW dan kepada orang-orang yang sentiasa mencintaimu ya Allah, dan anugerahkanlah untuk kami rasa cinta dan berkeinginan untuk melaksanakan, melakukan, menunaikan amalan-amalan yang dengannya boleh menyampaikan rasa cinta kami kepadamu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.